Ilmselt oled varemgi kuulnud sellist sõna nagu lõimumine. Eestis räägitakse palju näiteks eestlaste ja venelaste lõimumisest. Aga ka koolis on üha olulisem eri õppeainete lõiming. Aga mida see lõimumine endast rändevaldkonnas kujutab? Milline on hästi lõimunud ühiskond? Ja kes keda lõimib? Lõimumine võib tähendada väga erinevaid asju. See ei ole kindlasti väärtusvaba sõna. Ühtedele seostub see millegi väga heaga, teistele jälle negatiivsega. Miks? Sest lõimumine on alati seotud ka võimusuhetega. Kas mina pean ära õppima sinu keele või sina minu oma? Kes ütleb, kuidas on okei näiteks koolis või töökohal riietuda ja käituda? Ja kas vaba päev antakse siis, kui on minu usupüha või sinu usupüha? Ja ka arusaamad lõimumisest on ajas palju muutunud. 20. sajandi keskpaiku kerkis nii Ameerika Ühendriikides, aga ka näiteks Nõukogude Liidus esile assimilatiivne vaade lõimumisele. Sisuliselt tähendab assimilatsioon sulandumist ehk nii-öelda ühiskonna põhiparameetrite, näiteks ühisidentiteedi ja keele ülevõtmist. Ameerika Ühendriikidest räägitakse sageli kui rahvaste sulatuskatlast, kuhu siseneb palju väga erinevatest kultuuridest inimesi, aga väljuvad ühesuguse keele, kultuuri ja väärtustega ameeriklased. Ja eks Nõukogude Liit püüdis 70-ndatel omamoodi sedasama teha. Juurutada ühist asjaajamiskeelt ning kasvatada väärtusruumi mõttes tõelist Nõukogude inimest. Ainult et eestlastele kui vähemusrahvusele suure Nõukogude Liidu mastaabis ei paistnud see sugugi positiivse ühisidentiteedi ehitamise projektina, vaid venestamisena. Klassikalistes assimilatsiooni käsitlustes tähtsustatigi just kultuuriliste erinevuste ületamist. Eeldati, et kui inimene on omaks võtnud keele ja kultuuri, saab ta hakata sulanduma ka kõigil teistel rinnetel. Tööturul, liikuma ühiskonna sotsiaalses hierarhias, sõlmima segaabielusid. Muidugi see on algul raske, sest kõiki erisusi pole võimalik ära kaotada. Näiteks, kui oled teise nahavärviga või kõneled keelt aktsendiga, pead ikkagi taluma teatud eelarvamusi, võib-olla diskrimineerimistki. Assimilatsiooni on omajagu kritiseeritud, sest kuigi räägitakse ühisidentiteedi loomisest, siis sageli mõeldakse selle all domineeriva rühma identiteeti, millega kinnistub ka selle rühma eelispositsioon, näiteks tööturul ja mujalgi. Suuresti assimilatsioonile vastukaaluks tekkis mitmekultuuriline käsitlus ühiskonnast, mis lähenes lõimumisküsimustele vähemuskultuuri positsioonilt. Võib-olla oled näinud karikatuuri, kus ahv, elevant, pingviin ja kala peavad tegema koolis eksamit, milles on üks ülesanne. Ronida puu otsa. Loomulikult õnnestub see ahvil ilma igasuguse harjutamiseta, aga elevant või kala ebaõnnestuvad isegi siis, kui nad muud ei teegi, kui harjutavad. See karikatuur võtab päris hästi kokku mitmekultuurilisuse eestseisjate etteheited assimilatsioonile. Aga mis on siis mitmekultuurilisuse positiivne programm? Sisuliselt seisavad nad selle eest, et igaühel oleks õigus olla selline, nagu ta on. Rääkida oma keelt, praktiseerida oma kultuuri, kanda endale meelepäraseid rõivaid või ususümboleid. Aga mis kõige olulisem, väärtustada ka teiste õigust sedasama teha. Eks on ka multikultuurilist lähenemist omajagu kritiseeritud ja põhjusega. Keskendudes erinevustele kippus pildist välja jääma ühisosa. Kui iga rahvakild suhtleb omas keeles ja praktiseerib oma kultuuri, ei teki ju ka eri ühiskonnarühmi lõimivaid kogemusi. Pigem tuleb esile inimeste tribalistlik instinkt ja nõnda kapseldutaksegi. Näiteks, kuidas on tekkinud Põhjamaades niinimetatud immigrantide linnaosad. See ei ole üksnes loomulike majanduslike protsesside tulemus, vaid 70-ndatel aastatel aetud täiesti teadlik poliitika. Toona arvati, et on väga hea mõte, kui ühest piirkonnast pärit immigrandid saavad elada koos ja luua oma kogukonna, sest nii saavad nad üksteist toetada, praktiseerida oma eksootilist kultuuri ja nii ei teki ka kultuurikonflikte kohalikega. Osalt on siin tõetera tõesti sees. Kogukonnad funktsioneerivad etnilise kapitali baasil. See tähendab, et ühe grupi liikmed aitavad teineteisel hakkama saada. Aga tähelepanuta jäi, et selline kapseldamine
võib hoopis kultuurikonflikte võimendada, sest laiemas vaates jäävad eri rühmad ikkagi näiteks majanduslikus vaates ebavõrdseks. See, et üks vähemusrühma esindaja aitab teisel vähemusrühma esindajal elamispinna leida või võtab ta oma kohvikusse nõude pesijaks, ei tähenda, et nad ei tajuks ebavõrdsust paralleelühiskonna liikmetega, kellel on võimalus oluliselt haljamale oksale tõusta. Nii, et isegi kui elevant saab kiiresti joosta ja kala ujuda, jääb võitjaks ikkagi ahv, sest tema oskab ronida selle puu otsa, kus banaanid on. Nii liigutakse mitmel pool hoopis kolmandas suunas. Nimetame seda kultuuride vaheliseks lähenemiseks. Kultuuride vaheline lähenemine ütleb, et lõimumise põhieeldus on, et eri rühmad suhtlevad teineteisega. See tugineb Gordon Allporti sõnastatud kontakti hüpoteesile, mis väidab, et enamusgrupi ja vähemusgrupi omavahelised kokkupuuted vähendavad eelarvamusi. Ja mitte ainult selle ühe vähemusgrupi suhtes, vaid vähemuste suhtes üldisemalt. Niisiis, lõimumise eelduseks on see, et tekitatakse võimalusi omavahel kokkupuutumiseks. Olgu selleks siis ühine koolivõrk, isegi kui õpitakse eri keeltes, vaba aja veetmise võimalused, teenindusasutused või midagi muud. Oluliseks lõimumismootoriks on ka ettevõtted, kus on mitmekultuuriline töötajaskond. Või kooliealised lapsed, kes mitte ainult ise ei lõimu, vaid ka oma vanemaid kultuuripiire ületavate võrgustikega lõimivad. Ka Eesti lõimumispoliitika fookuses on olnud just eestikeelse ja venekeelse elanikkonna kontaktide suurendamine. Ka Eestist kaitset saanud pagulased saavad endale tugiisiku, et neil tekiks kontaktid kohalikega. Taanis saavad taolise tugiisiku kõik uussisserändajad. Ent süvenenud on ka arusaam, et assimilatsiooni kriitikaga visati laps koos pesuveega välja. Nii mõtlevad uue sulandumiskäsitluse toetajad. Kultuurilisest sulandumisest märksa olulisem on see, et inimestel oleks mingi ühine keel, milles suhelda. Et neil oleksid kodanikena ühesugused õigused, kohustused ja vabadused ning et nad austaksid õiguskorda. Et nad kannaks ühist riigi identiteeti, samas kui igaüks on vaba ennast kultuuriliselt määratlema kuidas tahes. Seega on uus sulandumiskäsitlus omamoodi kompromiss mitmekultuurilisuse ja assimilatsiooni vahel. Enam ei seata nii ambitsioonikaid eesmärke, nagu oli omal ajal nõukogude inimese kujundamine, vaid pigem püütakse kokku leppida mingis minimaalses ühisosas, et osapooltel oleks mugav omavahel läbi käia ning muus osas on igaühel õigus elada oma elu täpselt nii, nagu ta ise ihkab. Uus sulandumiskäsitlus ei lähe ka kultuuride vahelise lähenemisega otseselt vastuollu ja nii võivad nad teineteist ka täiendada. Näiteks riiklikult toetatud keeleõppe või ühine koolisüsteem võivad samuti kaasa aidata kultuuride vaheliste kontaktide tekkele. Tõsi, ka selles minimaalses ühisosas kokkuleppimine on sageli raske. Mis on see, mis peaks kohe kindlasti ühine olema? Ja kelle moodi see ühisosa rohkem on? Elu teeb keeruliseks identiteedipoliitika ehk enamus või ka vähemusgruppide esindajad, kes ütlevad, et ühisosa leidmine või erinevuse lubamine on kuidagi nende jaoks ohtlik. Ühed ütlevad, et burka kandmine alandab naisi, läheb vastuollu ilmaliku riigi printsiibiga põhiseaduses. Teised jälle leiavad, et burka keelamine läheb vastuollu enda kultuurilise enesemääratlemise õigusega. Ja kolmandad küsivad, et kui burkad ära keelatakse, miks siis risti oma kaelas eksponeerida tohib? Sama lugu on ka näiteks venekeelse kooli küsimusega. Ühed ütlevad, et venekeelne kool ohustab seal käivate laste tulevasi karjäärivõimalusi, sest nad ei õpi ära eesti keelt. Teised leiavad, et venekeelsete laste eestikeelsesse kooli saatmine ohustab nende karjäärivõimalusi, sest nende akadeemiline edukus on teises keeles õppides kehvem. Ja kolmandad ütlevad, et venekeelsed lapsed eestikeelsetes koolides ohustavad hoopis eestikeelsete laste akadeemilist edukust. Juba Eesti vanarahvas teadis, et hirmul on suured silmad ja loomulikult pole me ainsad, kes selle tõsiasja läbi on hammustanud. Jaapanlased näiteks ütlevad, et hirm puhub tuult purjedesse. Hispaanlastel on vanasõna, et hirm ja armastus ei söö kunagi samast taldrikust. Ja lõimumisele hirm just kaasa ei aita. Aga hirme on võimalik ületada. Kamerunlastel on ütlus,
et kui panter teaks, kui palju teda kardetakse, teeks ta märksa rohkem kurja. Järelikult on võimalust hirmust teistsuguse ees ikkagi võitu saada.